بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بأفضل محامد الثناء عليه والتعظيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بأكرم ما صلى عليه خالقه الكريم، وعلى آله وصحبه وأتباعه الطيبين الأبرار، المتبعين لهديه وآدابه المتقين الأطهار. اللهم ارزقنا اتباعهم في القول والعمل، وأمتنا على سنتهم وحبهم عند انتهاء الأجل. Берриге а хастам Ӏаламаш кхобуш, кхиош, кхалхош волчу АллахӀан бу. Вазвар, уггаре а сийлахь болу хастамаш АллахӀан бу вай. Сийлахь къинхетам, маршо а вай эла, вай пайхамар Мухьаммадан хийла. И кхоьллина волу комаьрша волу АллахӀо цунна диллина долуш долу уггар дезох долуш долу салават хийла цунна. Иштта цунна доьзална а, цунна асхьабашна а, цунна тӀаьхьабозучарна а, цӀена хила болу, дика хила болу, цунна некъана а, гӀиллакхашна а тӀаьхьабозуш болу, АллахӀах кхераш, дикачу хӀуманаш тӀехь, дикачу гӀиллакхаш тӀехь хила болу дикачарна. Везан Дела, царна тӀаьхьабазар лолахь тхуна тхайн дешнехь а, Ӏамалехь а, тхо кхалха а бехьа, церан некъа тӀехь а, уьш безар тӀехь а, дуьнен чуьра тхан хан дӀаяьлча. Цул тӀаьхьа яра жима хила долу жайна дуккхунна цӀе тиллина ас, ислам динан гӀиллакхаш аьлла. Цу чохь хаьржина цхьа гӀиллакхаш гулйина ас. Суна гира-кх дуккха а сайн вежарий, сайн дукха безаш берш оцу гӀиллакхех гӀопал хила. Уьш довзарх галбевлла уьш ца девзаш, стегарий а, зударий а. Суна лиира уьш гулдан, царна уьш дагадахархьама. Со а вац царел гӀолехь и гӀиллакх сайгахь долуш, я царел кӀезгох цаьрга хьашт волуш, делахь а, бакъонца а, собарца а весет дархьама гулйина ду ас уьш. АллахӀе къеггина кхеташ долчу амран муьтӀахь а хуьлуш, хьехам бехьа, дагадаккхахь боккъала а дагадаккхар бусалбачу нахана пайда болуш ду хьуна аьлла. АллахӀ Дала суна а, шуна а пайда байла-кх йоккха дагадаккхарх, йоккха жайна чохь, кхидолу жайнашкахь долуш долу. АллахӀ Дала Шен нийсорца а, Шен Ӏуналдарца а Ӏалашбайла вай дуьненахь а, эхартахь а, дика нах Ӏалашбеш ву рукъаза баха Ӏабдул-Фаттахь Абу ГӀуддас, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Цул тӀаьхьа аьлла цо: боккъала а ислам динан гӀиллакхаш ду, дозаллаш ду дуккха а. Бусалба стаг массо а белхаш юкъе догӀуш, воккхаверг, жимаверг чулоцуш, стага а, зуда а чулоцуш, стагехь уьш хила дезаш хиларх терра зудчуьнгахь уьш хила дезаш, стага а, зуда а ду-кх бусалба нехан общество, бусалба нехан дахар кхуллуш дерг. Оцу стага а, зуда а цу шинна царний бусалба дин нахана дӀагойтуш ду, бусалба дин нахана девзаш ду. И гӀиллакхаш ислам дино цаьрга кхайкхина, цу тӀе сутара вина, бусалба стеган адамалла кхоччуш хилийтархьама, нехан юкъа тоялийтархьама, цхьа а шеко яц-кх оцу гӀиллакхашца царний стаг кечвалар оцу дезачу хӀуманашца а, бусалба стеган некъ цунна лелар хаза даш хилар, совдоккхуш хилар, хазалла совдоккхуш хилар, иштта цунна дикаллаш тоеш, чӀагӀъеш хилар, иза нахана везийча, нехан дегнашна герга вуьгуш хилар. Йоккха жайни чохь ас хьахийна долуш долу гӀиллакхаш бусалба дин коьрта баххашах долуш долу гӀиллакхаш ду. Царах гӀиллакхаш аьлла вай цӀе тилларх уьш цхьанхьа йистехь хила деза, луучо хьаоьцуш, луучо дича бохург дац, уьш лакхара меттиг йолуш ду. Имам Къарафис аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, гӀиллакхийн меттиг юьйцуш, цо аьлла-кх: хьуна халахь, кӀеззиг долуш долу гӀиллакх гӀолехь ду хьуна дуккха а йолуш йолу Ӏамалел. Цундела Руваймас аьлла, цхьа дика Ӏелам стаг хилла шен кӀанте: хӀай сан кӀант, хьайн Ӏамал туьха санна елахь, хьайн гӀиллакх дам санна елахь аьлла. Абога хьайн гӀиллакх бод кечвечу хенахь, бепиг дечу хенахь, цу тӀе тухуш долу дам санна дукха хилийталахь, туьха санна Ӏамал хилча и тоьург ду хьуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Дуккха а долуш долу гӀиллакх кӀеззиг дика Ӏамал хилча а гӀолехь ду хьуна, гӀиллакх а доцуш дуккха а еш йолчу Ӏамалел а бохург ду. Ша боху, йоккха Ӏабдул-Фаттахьа боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цхьадолу кху жайни чохь ша хьехийна долу гӀиллакхаш уьш кӀезиг хӀуманаш хетахь а, тамаш ма белаш цу тӀе вай само ярна, дуккха а нах и гӀиллакхаш лар ца деш, хатӀаий легаш бу хьуна, тӀаккха бусалба стеган адамалла, бусалба стаг, цуьнан сий нахана хьалха охьа а долуш, и бусалба стаг ву иза шен хазаллица, шен кхачаме хиларца, шен дикачу некъаца царний хьакъаста везаш волу. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цу тӀе нийса а ма варри. Элча, цхьана новкъара цӀа вогӀучу хенахь, Делера сийлахь къинхетам, маршо хуьлда цунна, шен безачу асхьабашца цо цаьрга элира бах: шу шайн вежарийн хьан тӀебогӀуш бу, цӀа богӀуш бу, шайн бедарш кечъе, шайн парталаш тое аьлла, нахана юкъехь шаьш къаьсташ хила. АллахӀа боьхал боьха лелар дезаш вац шуна, элира бах пайхамара, Делера салам маршалла хуьлда цунна. Бусулба стага вовзуьйтуш ву нахана юкъехь ша бусулба хилар, муха, шен хаза бедарца, цӀена леларца, шен куц-кеп догӀуш тоьлла дика хиларца. АллахӀо нийсачу некъа тӀе нисбойла. Бусулба дине нах кхайкхабеш бу вай. Вай дешница беш болу хьехам мел а чӀогӀа нахана дагах кхета вай, вай белхашца беш болу хьехам. Нах вай дуьйцучуьнга кӀезгох хьовса, дукхох вай лелочуьнга хьовса. Нахе вай дика хила аьлча олуш вайга хьовса, ваьш буй вай дика. Нахе вай ламаз де я маьждиге эха аьлча, маьждиге эхам бара кхара, шаьш буй уьш маьждиге лелаш аьлли, балхе лелош долчу хӀумане а хьовсий, тӀаккха цунах хьехам чӀогӀа хила царна, цунах асар чӀогӀа хила царна. Бусулба стаг гӀиллакхаш хаза хилча, цо бусулба дин ду гойтуш дерг нахана, цуьнгара масал эца наха. АллахӀ Дала гӀиллакхаш тӀехь гӀо дойла вайна, яра тахана вай дешнарг юьхье яра, цул тӀаьхьа шолгӀа дарсехь кхидӀа жайна дӀадоьшур ду вай. والحمد لله رب العالمين.